Reit, 6 nes i recordio hwn unwaith yn defnyddio hafaliad o'n e-mail ar tudalen 2, sef hon. Reit? A wedyn edrych a gweld bod o ddim yna. Reit? Wel, Haen Uwch, dysgwch o. Reit? Mae'r ddau arall yna, so mae p equals I squared r yna, a wedyn mae p equals vi yna hefyd, yn dydi? Iawn? So, waith i'ch ddefnyddio hwnna. Os nad ydych chi'n gofyn mynd rownd y gornel braidd, gyntaf ydych chi'n gofyn ffeindio beth ydy'r current. Iawn, so mae I yn haflu P dros V. Gennych chi'r pŵer, gennych chi'r foltedd. Iawn, ydych chi'n cael rhyw ateb, dim 4, 7, 5, a wedyn ydych chi'n gofyn defnyddio, chi'n gofyn ffeindio R wedyn, ydy sut mae'n dweud V dros I felly. Okay. Wel, chi'n neud e fel yna, iawn. Ond mae yna broblem o talgrynu ac yn y blaen. Well gynnau, so well gynnau I o lawer sy'ch chi'n defnyddio hon. Mae'n eich nodiadau chi, ydych chi wedi defnyddio o'r blaen. Fi sy'n newydd sylweddoli dio ddim ar yn eich tudalen 2. Os bynnag. Pa bynnag ffordd ydych chi'n dewis wneud o, os chi'n dewis yn y ffurn, gwiriwch bod chi'n cael yr un ateb plîs, neu'r ateb tebyg. Lle mae R allu yn V squared dros P newid y testyn, so mae 230 wedi sgwario rhannu efo 50, a mae hwnna yn rhoi ateb o 1058. Ohm. Edrych ar y cynllun marcio, ac oherwydd talgryniadau nhw yn defnyddio dull yma, maen nhw'n cael 1040. Okay? Dwi'n licio 4 ffigur ystylon, felly dwi wedi talgrynu hon i 1060. 3 ffigur ystylon yn hen ddigon ar gyfer y data sydd gan i. Okay? A dyna ddiwedd y papur. Felly, hwyl i chi.